Hello guys, haino hai nokno tei kwtal video o lamsoka, norok ani mung to saimano, norok naitongo Vlog with Salim DB. Onek din kwdwngma salni pore se norok bai teisa malai laisio. Onek din wngwi thangkha norok bai malai laiya. Tini boro thalainai saijaman thanaija. Tini thalainai Bisramganj o dol masa tongo. Bono khoroksa bai thanaija. Bo masa tongo, ang masa, khoroknwi chwng Bisramganj o thanai. Manwi pailainai koyekta. Thangwi tho, nailaigena to manthok. Jen manmani pailainai ta. Thangkha khe saimansinai nokno, ang tabuk saliya. Thangwi se phunuksinai, tamo paina nai, buchikha. Oh ma, tini le ekbare loss wngjak chwng phailai Bisramganj bazaro. Bisramganj bazar se off dwla, dukan se bondo, tini tamo bondo ang kunu sai, tini tamo bondo, weekly bondo rok da tong, ang le saimaya tini phaijagwi. Oh, ta loss wngkha tabuk chwng. Sok pailaijak yang wngkha railway station lama ta sinibai norok. Yang sok paijak tabuk. Hwnkhe uansuk lai tonglai tabuk kisa borthal nani Nirmoholo, Nirmohol thangwi berai phailainai. Tabuk norok bo himdi sin logi Nirmohol naimanano, norok jodi waisa phano ma thaya khe sin logi. Tho, let's go, thalaigena tabuk. Fatafat. Tabuk se lama de su lenglai sukha, ani bisma to belai khe sai tongkha, ang se khe aphano se jaga sogwi liya eko ordek se. Abono sokpainai naithothok bai nokha bo belai kheno chwnawi tongkha o bazar o. Hospital tongmani o chwng sok bai laijak. Yango hospital tongmani hino bono swijak yango dukan o. Gari o jaga, gari o jaga tamjani biding lai tonglaikha naisidi, phone saimani liya. Gari kini kwcharo bwthakjak. Omo wngkha ma tamo bahai da abo. Saimani liya, tao aste aste clear wngwi tongkha. Nai sobo khuri ri rikha tala. Gari aro ni tongdo. Gari khujak nai de. Oh, yang gari khujak, gari khuri kau kha haino. O jaga gari kwtal. O jaga bo de bata tongo jito. Ee, aboni bai bata tongo. Abono clear khaidi lama rok. Abo to, abo, abo. Ha? Abo, abo. Gari, bike khuri rikha. Rasta jam lagai lagbo. O truck no, truck no khuli bai bisingo. Tiki phaigo truck bo hai deba. Phaigo bo gari rok khuli kang tang tang le kok ni eta. Borok bangla se bazaro market o. Yang wansa bari hingke. Yang bango motamoti borok gari pura jam. O ma. Ya. Iko tabuk chwng ride khalai sinai. Abo tabuk gari de phai no. O, Nirmohol o, Nirmohol chenglai khe ai kota obo Nirmohol thangma lama. Tabuk Nirmohol thang nai lai khe nai. Tabuk chwng Nirmohol o sok pai laijak. Yang Nirmohol nahai de twi kotorma no naijak mankha. Chwng tole tong. Saimaya bwla ang bo. Orthat parking ni rang ri gana, parking nang hamnani. Tabuk bo bai dol no call ma khainai. Bus, car, auto, bike hingke 10 taka si bo, 10 taka si bike. Bike, 10 teka se parking, bike parking. Car parking khe 30 teka. Tai tam tong oro auto parking khe 20 teka. Bike hwnkhe 10 teka khe nungkha. 5 teka note duita ri rikha. 5 teka, 5 teka duita note ri rikha. Abo yang thanglai hwnkhe yang tamo construction nungo choli tongo. Motamoti borok rok phaijak no san thangkha khe. Thang manglak na tabuk jaga tabuk ba off. Ha? Bujiya. Oh, naijama kha Nirmohol. Yang chikute no nuhujai gana camera bai. Rung rok to gana gana onwi ko. Rung to gana ono, o a rung se naithokjak ang khe, yang side ni abo, o abo. Yo rung se thajak kha. Colour rwjak khe haino sogwi thangjaknai. Naithokma wngwi tongo khe twi pungjak. Obo khe thangjaknai yang baire o. Aro hajalma tai nuhui sio camera bai nela, camera chikon tete bai tai nuhui sio bo. Aswk khe hajalma, chwng se nuhu bai, nuhu bai chikon tete nuhui tongo. O camera ta nujak saimaliya, ei hajalma. Choliya na saimaya biko thana rok. Aphang saimaya ble. Belai kheno naisik naidi. Rongo satung o baile ang thalai mangla tungkhlai ma jora. Mar khe sida. Tungkhla lai phadi ang phaila. Naithok jakha kasui ma naisini abo le. Saka haino thaya phano. Aile thana tong. Photo bo do. Oh. Ha? Do I wanna try? Can I let it go? Running from the past, wanting to be sure. Chaos in my mind, constant deja vu. But every time, it comes back to you. Oro ni chumui belai khe naithotok, naisik naidi yango. Ei, yang to nuhujak liya na Nirmohol hasalma bagwi 1-1.5 kilometer. Chini tini ni road trip to belai khe chakha yang sok paiwi, haiphano chwng je tamo sanai Bishal Mugonjo to phailaimani aro to kam chalailiya nok bo saimano, aro bazar off tini, totally off. Oro jabuk yang nai yang thaisingo to borok bir wngmani langkano sailab kwrwi kha, aswk borok bir. Tabuk chwng phirok laisinai ni, phirok laisinai hinwi tonglaio. Satung bo tungkha, dipor bo wngrwrwk, chwng bo tabuk thanani wng laisinai emne khai. Yango construction choli tongo, building rok paiya khuna. Teibo building tangwi tonglaio. Boat borok kom tabuk emne, ani bagwi aswk boat rok thanai kwrwi. Boat kaisa thangjak emne khe to nuhujagwi tongo oro ni simi. Tak chwng rona laisinai ta. Hai da. Rona laisinai chwng tabuk. Yango to, yango to, content rok khwlamwi tonglai khaimaya khe ta. Naidi motamoti gari phaijak o jaga, tabuk phaiya, phaiya phano kom no, borok kwrwi bwla. Boat rok bo aswk thaya. A few moments later. O ma, tabuk Golaghati sokphaikha, lenglaisukha. Bike chain se wngkoi jang se kerek, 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 kerek chalwi khe para mangliya. Vlog koro? Oh. YouTube. Magang kha, ho. Abo paikha khe nogo thangna jini lengsukha tini bagwi aswk nang sio no. Ei, malen tei kwtal video.